Nyob zoo na, nyob zoo rau cov phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Hnub no peb ua si los sab me ntsis tiam sis mas hnub no yog hnub kuv zoo siab tshaj plaws no yom, rau qhov tias kuv cov phooj tiv tam nws txog 15 leej lawm ces kuv yuav los hais ib lo lus ua tsaug rau nej sawv daws yom. Txawm nyob deb nyob ze los kuv ua tsaug rau nej sawv daws na, ua tsaug tshaj plaws. Nyob deb deb ces kuv hais ua tsaug xwb na, ho txawm nyob ze ze los kuv yeej hais ua tsaug xwb, tiam sis kuv yeej ua tsaug tiag tiag hauv kuv lub siab tuaj li na. Ua tsaug txhua txhua tus phooj ywg pab kuv tiv tam rau kuv thiab, ua tsaug tshaj plaws li na. Tsuas hais ua tsaug nkaus xwb tsis paub hais lo twg. Ua tsaug nej nyiam nyiam kuv, nej pab caum kuv thiab pab txhawb nqa kuv na. Cov tsis nyiam los nej ces caum, tas zog nej ces caum, nej ces cem los twb yog nej nyiam nyiam nej thiaj ces cem. Ces ua tsaug nej sawv daws tshaj plaws li na. Nej lam cem cem xwb os, nej twb ces caum kuv ces ua nej tsaug tshaj plaws na. Txawm tias leej twg cem kuv me ntsis los tsis ua cas, tiam sis kav tsij cem. Yog nej cem nej saib kuv txhua txhua daim video ces kuv ua tsaug tshaj plaws li na. Ua tsaug txhua txhua leej uas tiv tam rau kuv na. Ua tsaug, hnub no kuv zoo siab tshaj plaws, hnub no kuv cov phooj tiv tam nws txog 15 leej ces kuv zoo zoo siab, kuv los ua tsaug rau txhua txhua leej txhua tus pab กดไลค์ กดแชร์ thiab กดติดตาม rau kuv na. Ua tsaug tshaj plaws li. Ua tsaug tshaj plaws. Yog zoo siab hais lus txawv qha rhuav na. Tsis paub tias yog ua cas ob peb hnub no kuv hais lus nws me ntsis txhawv qha na yom, rau qhov tias xyov yog ua cas tiam sis kuv tsis paub, zoo li kuv yuav mob los xyov yog ua cas kuv tsis paub, tiam sis mas ob peb hnub no kuv hais lus zoo nkaus kuv huv xwm tias nws txhawv txhawv qha tas li na yom. Tiam sis qhov no ces yog qhov teeb meem me na, qhov teeb meem loj ces yog qhov tias kuv ua tsaug rau nej sawv daws uas pab กดติดตาม rau kuv na yom. Kuv siab tshaj. Muaj ib tug viv ncaus los yog tus nus kuv tsis paub na yom, nws hais tias yog vim li cas kuv ho xav ua tus neeg phem rau ntiaj teb ces tiag tiag kuv yeej tsis phem na, tiag tiag kuv tsis phem npaum li cas thiab. Yeej phem os, peb ua neeg nyob ces nyias muaj nyias qhov zoo nyias muaj nyias qhov phem na yom. Tiam sis mas yog kuv phem npaum li hauv movie kuv tsis phem npaum li ntawd thiab na. Vim li cas kuv ho ua kom nej cem? Yog hais tias kuv tsis ua npaum li ntawd ces nej ho yuav cem kuv hais tias kuv ua tsis txaus ntseeg ne yom. Yog kuv tsis ua npaum li ntawd ces nws tsis txaus ntseeg hais tias kuv tsis im rau tua lab qhov tiag tiag na, kuv nyob tsis txog rau ntawm tua lab qhov tus tswv xa dees ntawd nyob na, ces kuv thiaj yuav tau ua kom tsim nyog kom nej sawv daws saib los nej ho cem los cem kom tsim nyog nej cem thiab na yom. Kuv ces peb ua neeg nyob hauv lub ntiaj teb no ces yeej tsis muaj ib tug neeg xav ua rau lwm tus cem yus na. Tiam sis mas nws ua pais li ntawd lawm ces kuv tau ua li ntawd, rau qhov tias yog kuv tsis ua li ntawd nej saib ces nej yuav hais tias yog kuv tsis cem thiab kuv tsis ua heev npaum li ntawd na yom, ces nej saib nej yuav hais tias nws lam ua dag xwb, nws ntxim tsis yog tiag na yom. Ces nej yuav cem kuv tias kuv ua xa dees tsis keej, ua twb tsis thooj li no na yom. Ces kuv yuav tsum ua li ntawd nws thiaj li yuav thooj ib yam li saum lub neej no tiag tiag na yom. Tiam sis hauv movie xwb ces kuv xav tias nej cem tsis ua cas rau qhov tias ntawd nws yog movie xwb yom. Cov tsis nkag siab hais tias movie no ces nej cem los tsis ua cas na. Kuv yeej nkag siab tias tej thaum nej, yam nej mob mob siab rau tua lab qhov na yom, tias peb ua tau zoo zoo ib yam li nws yog tiag tiag na yom. Ces nej tseem cem kuv me ntsis los kuv tsis xav li cas, tiam sis ua tsaug txhua leej txhua tus pab txhawb nqa kuv na. Kuv xav tias txhua txhua tus poj niam nyob rau hauv lub ntiaj teb no na, tsis muaj ib leej twg xav kom yus tus txiv yuav niam yau na yom. Nej cov cem cem kuv tsis nkag siab tias yog vim li cas nej ho cem na yom, tiam sis li cas los kuv ua tsaug tshaj plaws li na. Yeej nkag siab tias kuv yeej hauv movie na kuv yeej ua tus phem kawg tshaj plaws tiam sis mas kuv xav tias lub neej tiag tiag saum no yog yus tus txiv niam yau, tej zaum muaj qee tus lawv tseem ua phem tshaj ib yam li kuv ua hauv movie na yom. Kuv xav kom nej nkag siab, kuv xav kom nej cem los nej cem zoo me ntsis xwb na yom. Tej lo lus phem phem kuv xav kom nej tsis txhob hais, rau qhov tias kuv xav kom nej nkag siab txog tias qhov ntawd nws yog kuv ua movie xwb. Yog tias kuv tsis ua npaum li ntawd ces nej twb tsis xav saib thiab na yom. Li ntawd ces ua tsaug na, kuv los hais ob peb lo lus ua tsaug li no rau nej xwb ces ua tsaug tshaj plaws li na. Txawm nyob deb nyob ze los ua tsaug na. Ua tsaug txhua txhua tus phooj ywg uas pab txhawb nqa kuv, ua tsaug tshaj plaws li. Li ntawd kuv los hais ua tsaug li no rau nej xwb na. Ua tsaug, peb sib ntsib dua lwm zaus li na yom. Bye bye, ua tsaug na. Zoo siab heev hnub no. Bye bye ib thib ntxiv.